Mibing zading karo kadawe. Rom 7:14 tobi atiga hia e. Aina to ong no haya, ai bakaba thai ma e. Balangbi aina to ding nuga ai to lanrue. Aina batan nuga ai to we. Rikruang na lauthang hop nu to lang. Balum sa nu khatle, balum sa mak nu ruan na karam me, atiye da hungtang zat la nu langbi, haya Paul um sung bak nu chongkang na pi bining su thange. Ani khole haidan ungak pai zue. Atinga ebi khatle, Krista haya ani ringriak bapu bae khatle, ringriak na kale nu pihonge tiga, indau thang nubi, lozang sa onglang ame. Baning suak, baning khut ong nubi na, ani duak lang, Jisu na chuan toloi thang darue. Rikruang le ani lakbi, no na tonam ong no bing ding, ani chuan dam nung sui maka lausat thang rue. Ringriak khatle, mibing zading pi kale thangga, lian thau lang, katha bathiang nu na, ani ding bacha ong no haya, rikruang na bathai nue. Ani ya, ani lungning om ingkhan, mana bachu ong me. Ani ya balang lat thang zo. Man haya bapum rum me. Hai chongkang na, mibing zading, rikruang kimbi, kai banai hung thang nu to ding o. Suan ka rue.